no hao tongai naikai tongai kaplaisa mega na pakai tor tini hai ini elma kata puna thangai tongkha tini pora thangai tongkha tini hingke half bagra 1 ni unit 6 bebak Solomon nok thar tangmani Israel lok ha Egypt ni thangmani bisik burira char chini ulo Solomon Israel hani hawagra ngai nokha bisik burani tal eba Egypt ni talo Solomon sourayung ni nok thar tangnani samungno jengkha hawagra Solomon sourayung ni bagui nok tangmani abo nokmani khe nuk dokchi warmani nuk noisi tai sukma khe muk thamchi nok thar nokni puilani khotolni bwskangni nuka khe abo nok warmaswk abo khe muk noisi kuar tai lokma khe nukchi noktharni dewal ni bwlam narwkjak phiya bisingni bwlamni slai phatarni bwlam kesep kugo khotolni tai kwthar kuk khotolni dewal no thepawui bo kaisa malaktham nogo tisaka aro kwbangma khotolrok tongo khamani khotol warmani khe mukba aboni sakani khotol warmani khe mukdok tai aboni sakni khotol khe muksini waro noktharni dewalni phatartwi khe hatina kaisa kwnui naragui swnamjakni bagui o maktham nok tangthani thaklai nangliya nokthar tangjakma holongthai rok haino tiyar khlaijak aboni bagui no a nokthar tangjakfru otora rua tei kubun mungsa sorokni khorang khwnaliya hapmani a tolani khotol wngkha noktharni salgra bai bwkhak klaio abo theka khe kuchukni kwnui ni khotol o sogui o hake bukra Solomon nokthar tangbaikha bo sidar buphangni tokta bai khe wire swnamkha khotol kwthamni khotol khe meter 2.2 kuchuk abo noktharni dewal bai swrabui tangjak tei abo sidarni tongla bai kwrwngjak sourayung Solomon no hai hinui saka nwng ani bebak kerong no tai dagima rokno narak khe ang nwpha dau ni thani kok rwma rokno nini bagui khlai bainai ang nwng tangmani o noktharo ani borok Israel ni bisingo tongnai tei ang borokno yakar kwlak eke Solomon nokthar tangbaikha noktharni bisingo naithok rwmani bo noksingni dewalni sidar buphang bwlap bai khopkha nok thongarni simi wire jora bisingo buphang bwlap bai khopkha tei nok thongar no cyprus ni buphang bwlap bai mangkhopkha bo meter kaisuku jora nokni uklok sederui sidar buphangni bwlap bai khe thongarni simi wire jora khopkha tei bo abo tangma khe bisingni hayani bagui se khotol kwtharni bagui se hake ah nok bisingni hayani bwskango tabuk meter kaisi 4 kolok wngkha
Nok bisingni sidar bufang bwklap bwthairok tei khum barjak rok khe swiwi naithok rwjak bebak no sidarmang holong thaisa bo nukjakliya. Bisingni khotol o swnamkha bo aro subrayungni swmai ni bokhokno tonna bagwi se. Bisingni aa khotol meter chuku kolog meter chuku kuwar tei meter chuku kuchuk. Abono bo rangchak kaham bai khop kha. Bo sidar bufang bai haya swnamkha hinkhe solmon nok rangchak kaham bai khopkha tei aro rangchakni dwkhwi tonkha. Bisingni khotolni bwskango bo rangchak bai khopkha. Nok gwnangwi no bo rangchak bai khopkha. Khotol thwgui no abo hai khlaikha tei bisingni aa haya tongma khotol no bebak no rangchak bai khobwi rwkha. Bisingni haya abo thastwi bufangni cherub maknui swnamkha. Masa abo meter 4.4 kuchuk. Cherub masani bwkrang lokma khe 2.2 meter kolog tei kangsa bwkrang khe meter 4.4 logo. Bwkrang kangsa bai tei kangsani buchuk meter 4.4 kao hinkhe masa cherubo meter 4.4 wngo. Cherub maknui no torma baksano tei kobo kosol. Cherub masa meter 4.4 kuchuk tei masa bo aswkno chugo. Aa khotol ni bisingo khe aa cherub no tonkha. Aa cherub ni bwkrang rok masani dewal kaisa nangwui kha tei masani tei dewal kaisa nangwui kha tei kangsa bwkrang khe nokwchar o nangwui kha. Cherub o rangchak bai khopkha. Aa cherub ni mangtang bai tei khajuri bufangni kosol mangtang khum barjak khe bufangni blabo tanwi bising bai fatar no naithok rwkha. Fatar bai bisingni tangphang rok bo rangchak bai khopkha. Bisingni hayani dugar rok bo thaistwi bufangni blap bai swnamkha. Duglapni kebengni bufang bai kosolni bufang bokma abo bakba pherlaio. Aa olive bufangni dugar lapnui o cherub khajuri bufang tei khum barjak khe swnamjak tei aborokno rangchak bai khopkha tei cherub bai khajuri bufang bo rangchak rwkha hinkhe soi nok bisingo hapma duglam khe thastwi bufangni blap bai khakgwrui khe tanjak aro dugar kwnui khe pine bufangni blap bai thebwi tonjaknai khe swnamjak. Bufang gwnang rokni mangtang tangkhurui swiwi naithok rwjak khe tei khajuri bufang phiya khumrok swiwi naithok rwjak tei rangchak bo khopjak. Bo bisingni khotol khe holong thaitam bai sidar bufangni thongla bai tonjak. Noktharni thongla kaijakma khe tal 2 ni tal. Jeepni talo solomon bwkrang bisi bwrwi jora. Talcharni tal balni talo solomon bwkrang nokha bisi sisa furu aa nokthar tangna hwnwi chapmatwi no tangwi paisugo. Solomon abono tangmani bisingni bisis ni nangkha.